cela, en cette nuit de Noël, en terre de Judée, dans une pauvre étable sans toit, à la froide clarté des étoiles, naissait un bambin. Là, l'enfanton n'avait pour reposer sa tête que quelques brins de paille. Là. Et voici que, guidé par l'étoile, aquí mai una estela. Et voici que les bergers tirés de leur paillasse, palha, palhassa, disiam mai. Non, es pas ensinda que li cau parlar en aquel pagan. Parroquial e mon fraire, si sèm radunats en aquesta nuèch de Calena per la nòstra glèia per festejar la naissença d'aqueu bambin calat sus tèrra per nen recatar de tots los nòstres pecats, per nen sauvar de la perdicion. Mas cu de vautres toi vendrà me dire que cèrca verament a meritar aqueu salut? Degun, degun! Los vòstres pecats son talament gròs que vos tapon la vista. E se siáu aquí, es justament, lo mieu cau fraire, se justament se siáu aquí, es, e per aquí just, bon. Non, meme se non li pito que dala, li mi cau pilhar autrament. Repilham lo francés. Lo francés. Là. Alora. Monsieur lo curat, es una letra. Va ben. Es de Monsieur e de Madama dau Gros Pessuc, lo castelan de la Pessuquièra. Va ben. Aquò es surament l'invitacion per lo gros past, vai. Cadun au vilatge saup que manjatz mé elu esto sera. Meme qu'aquò fa un pauc parlar li gents, eh? Tant mieux. En cette nuit de Noël, propice à la médi... Ma que volètz? E vorrii vos parlar, Mossur lo curat, mas n'es pas talament aisat. Ai ben paur que vos cossessiatz de ieu, eh? Es ben possible. Dies vito, ma fes vito, solament. Ben, son aquí de bona ora. Ai. Avèm començat a montar lo presèpi, coma l'aviatz d'ailleurs ordonat. Va ben. A miègjorn èra quasi tot finit. N'estaia plus qu'a tirar un fiu d'un pilastre a l'autre per li pendre l'ange bufarèu, aqueu que jòga da la trombeta, franc sobre l'estable. Just. Aquela òbra, ai dich a Sinforian, qu'es un enfant de còr, seriós e pus serviciable, eh? Just. Aquela òbra la ti laissi per tu. Ai. Però mi cresi ben faire ieu, e pi. E pi que Sinforian, veguí simplament que Sinforian es pas vengut e que lo trabalh es encara tot da faire. Non, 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 es ben anat. Mas 2 minutas plus tardi, lo mi siáu vist arribar tot escombolhat. Venètz veire, mi fa, lu santons an chanjat de plaça, van e venon, si promenon. Es per escotar tantifla parièri que me fèr pèrdre lo mieu temps. Ah! Ah, se seriá qu'aquò vorria mai per tot lo monde, mossur lo curat. E alora? Mas la pura veritat, ieu fina mi siáu dicha, mas es pas possible, apantaiat-te. E siáu anat embé eu. E ben, se non dii lo ver, que rèsti aquí seca sus lo mieu pen. Coma dies? Seca sus lo mieu pen. Non ti far de soci, per cen qu'es tres que dessecada es pas encara perdida. Avèm vist lu santons anar e venir coma vos e ieu. E alora? E vau vi dire quauqua ren d'encara plus bèu. Encara plus bèu? Ouais. Una ora après, mi siáu dicha, mas es pas possible, apantaiat-te. Vai veire encara un còp, vai. Siáu anada. E ben aüra, an creissut. Son emmascats, aquelu santons. Son emmascats. Son emmascats. E vos vau dire, ieu, cen que conven de faire en aquesta minuta. Vous allez mettre une grosse plancarde sur la porte de l'église. Crèche vivante. Vos metrai un tròn bien ambut, e cu la vòu vengre, venga de pito. Emb aqueu luçon, ti remonteràs en ti montanhas, ti fasent sonhar li cervèlas. Que n'as grand besonh, t'asseguri. Non m'assegura ren dau tot. E aüra, laissa-mi trabalhar tranquil, se ti fa ren. Ah, ah, sèt miracles. Monsieur le curé et cher ami. À cette miraculeuse nuit de Noël, propice à la méditation, ma femme et moi avons pensé vous demander d'être des nôtres. Bien sûr, la table sera abondamment garnie, mais ce n'est pas péché. Bon, non, segur que non. Et vous serez là pour nous donner l'absolution. Dau segur, dau segur, lo mieu enfant. Noël, après tout, n'arrive qu'une fois par an et il convient de le fêter chaleureusement, plantureusement. C'est ce que nous nous promettons de faire. Au reste, voici le menu. Pâté en croûte. Timbales financières, mon Dieu, mon Dieu. Dinde truffée. E que li cau, me diretz, per faire un bòn crestian? Vos responderai sus lo còup que cau si tenir lu uelhs dubèrts, li mans dubèrti e lo còr dubèrt. Ma vautres, vautres, escotatz-me toi, siatz mai serrats que de pinhas verdi. En aquesta nuech de Calena, lo mieu car fraire, vos avètz bèu fach ben mai de socis per la taula que per la preguiera. Per la taula que per la preguiera. Rôti Pompadour. Perdrix sur canapé. Morue à l'aigre-douce. Bon, que ven faire dintre aqueu past aquesta merluça à l'aigre-douce? Bon, que ven faire aquí, vos demandi, lo mieu car fraire, aquesta merluça à l'aigre-douce? Perdonatz-me, Senhor, perdonatz-me. Alors. Monsieur lo curat, monsieur lo curat, i a la revolucion lo país, un ange que jaga la trombeta es apareissut au plus aut dau cloquier. E alora? E alora, dau ciel s'es destacat una estela qu'es venguda s'arrestar franc sobre lo vilatge. E lo rimaire arrecampa tot lo monde emb lo sieu discors e parla de faire sonar li campanas per en faire venir d'autres encara. Mais que me dises? E en carriera, li musicians de la crècha, dau presèpi, parier, e ben, fan un bosin de tot lo diau, anonçan la venguda dau Messia e parlan d'encaminar tot lo monde emb elu a la crècha, a la vraie. A la vraie crècha, e moi, e ieu que v'escoti, e moi qui permonta mal que vos, faiseur de contes, suppôt de Satan, faiseur de contes, supendon de forca. Et moi qui vous écoute encore, et moi qui vous réponds. E se per mi faire aquela, tot es bèu just, lo sera de Calena. Véronique, venez là, venez là, de suite ici. Vous allez chez monsieur le maire. E li disèm que ieu a monsieur le maire? Vous lui dites pas, je sais pas quoi, li anatz dire sus lo còup que i a la revolucion au país, e que tot aquò, e tot aquò, c'est de votre faute. Becasse! Ui! E se siguèsse un pauc verd? Gents dau país! Gents dau país! Òmes, fremas, enfants, filhas, durbètz li vòstri aurelhas qu'es una grand maravilha! Eravam en perdicion, luòc, contrit, mencion, e veicí que per nen sauvar de la damnacion, Dieu n'a mandat lo sieu pichon, laudat sia lo sieu nom! Aqueu bambin, aimable, tan doç e secorable, es naissut en un estable qu'es bastit e que saudon. Mas l'estela, que raia per nautres de d'amont, ne'n tendrà sus la dralha que mena l'enfanton. Eviva! Parroquians, parroquians e mos fraires, vos vau dire ieu cen que conven de faire en aquesta nuech de Calena. En premier, non vos fètz de socis, en premier, paté en croûte, timbal, non, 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 excusatz-me. Mi siáu trompat, mi siáu trompat de paja, non, non, esperem. Bon, alora, vos vau dire ieu. En cette miraculeuse nuit de Noël, propice à la méditation, ma femme et moi avons... Vos sètz ben reiut, vos sètz ben reiut. Tant mièlhs, aquò purga lo sang, aquò desfòga. Ma regarda-mi ben, regarda aqueu barjacaire de festin. E lo sieu sòci que ven si mesclar e vos parlar de redencion, de contricion e de damnacion que li secure tot tant que lo son. Ma sabètz solament que son. Vos vau dire ieu solament. Regarda-lo ben, regarda-lo de pròche, regarda-lo, regarda-lo. An grandit, an grossit, son largs e lòngs, blancs e roges. Ma non son jamai, e non seràn jamai que de santons. E que santons, li nòstres! Escapats non sabi coma dau nòstre presèpi. E se diu de mensòniga que lo bon Dieu mi lave la vista e la paraula. Denant de vos respondre, laissatz-mi vos demandar, mossur lo curat. Ai. Ai miracles, li cresètz? Oh, li miracles n'an ren a faire aicí dintre. La nuech de Calena es la nuech dai miracles, e n'avètz la pròva aicí. Es ver, ièr encara, aute d'un pan solament, eravam amolonats en un canton d'armari au fons de la sacristia. E veicí qu'en l'afaire d'una nuech, avèm pilhat sang e vida e s'atrovèm galhards, ardits e plens d'abriva. D'aquò, sorprés, autant que vautres. Ma per cen qu'es d'èstre lo vòstre santon, lo siam, tenètz, regardatz. La Georgina, qu'en la contea de Niça es de toti li fèstas. Oh, ma serà vera. Blacàs! Aqueu que lo sieu uèi, ren que de veire lo bast sudava. Ma lu ai de gents que fan pas lònga vida. E de s'arretrovar solet, aquò, Blacàs, li si fau pas faire. Anem, anem, Blacàs, e de qué corres que lo tieu uèi i a bèu temps qu'a finit de raiar? Calisto, lo fièr sargent forier, embé la sieu calinièra, Fineta. Vequí Madalon, fresca e belinosa. E darrièr Madalon s'atròva lo gibós. N'es amorós, ailàs. La Filusa a longtemps filat. E tant que durarà, filerà. Aquí, Gé Barbòto, qu'en Provença li dirián lo Ravi. Sui Gé, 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 Gé Baba, Gé Baba, Gé, Gé Baba, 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 le còp. Embé Jan Badia, que coma lo sieu nom lo vòu laissar capir, a un bèu còp de lenga. Ah, es pas mal. Mi fa rire. De tota la mieu vida de santon, un mòt que n'es qu'un mòt es jamai sortit de la mieu boca. Alora, mi raganti, mi desfògui. Va ben, va ben, va ben, tapa, tapa. Lo rascla-chaminèia que ne'n ven d'en Savòia embé la sieu marmòta. Rascla-chaminèia. E per finir, lo Santefrust, qu'a fòrça de picar de crèpe, lo paure es tot desalugat. Encara bèu que si tendrè. Aüra, sabètz tot. Santon ièr eravam, santon deman tornamai serem. Mariòta d'argila o de git, e ren de mai. Ma per aquesta nuech de Calena, per aquesta nuech solament e jamai plus per nautres non si renovelerà, sigue per tradicion, per amor o per pantai, aquò non sai. S'atròva que siam de carn, de porpa e d'òs, per lo temps d'una nuech coma vos siam òmes, siam crestians! De crestians de cartapista! Siam fraires, mossur lo curat, e en tant que santon, conoissèm li malícias e sabèm lo camin per anar trovar l'enfant de Dieu, lo ver. En una nuech soleta farem lo viatge e deman matin a l'auba serem ja de retorn. Cu vòu venir embe nautres si fague conóisser. Voi, amic, laissatz-mi vos dire en tant que mèra que la mieu esposa e ieu farem aqueu viatge. Bravo, bravo, senhor mèra! Bravo! Ma a la soleta condicion que mossur lo curat li vengue, perque lo sieu pòste es embe nautres. Viva, ben segur! Cen que seria dire a mossur lo mèra que pilhàs aquesta menchonada au seriós? A dire ver, non sabi pas mai que vos se vivèm un pantai o se pantaiam da drech, ma tot aquò mi ralègra! Rasonatz coma un santon, mossur lo mèra. Mossur lo curat, plus bèu compliment qu'aquò non mi podavas faire. Aquò lo teni bessai de mon arrier-paigran, bòna ànima, que lo m'an contat ben de fes. Èra santonier, non pas de mestier, ma de còr. E per gust coma per plaisir. E cresi ben que mai d'un d'aqueli santons que son dau vòstre presèpi. Qu'èron, qu'èron. Li revendràn. Cresi ben que sigo sortit de li sieu mans e de li veire repilhar vida. Aquò mi met en alegria e siáu ben decidat d'anar embe eli a Betelèm, ma a la condicion, lo v'ai dich. Va ben, va ben, va ben, va ben, ja que l'autoritat li se mescla, farai aqueu viatge. Ah, bravo, mossur lo curat! Ben parlat, aquò! Es pas que sigue rasonable, ma vague coma vague, veirem ben. E per v'esparnhar de temps, de fatiga e d'argent, si pilharem lo car dau servici. Oh! Ah, resta saupre se Philibert serà decidat a nen menar. Oh, ben, ieu, se vos pòu far plaisir, vos meni, vos meni fin en infèrn. Ai ben paur que ne'n pilham lo camin, li mieu enfants. Anatz-vos alestir, li mieu enfants, e siguetz de retorn d'aquí una oreta, ma pas plus tardi, eh? Allez, fòra! Allez, allez. Mi podètz marcar. Me fa ben plaisir. Ma en premier vorrii saupre quant vendrà a costar un tau viatge. Lo mens car possible per aquelu que n'an gaire, ben segur. E un pauc de mai per vos que n'avètz de rèsta. Cadun saup cen que bulh en la sieu pinhata. Ah, segur que mi fau pas de soci per la vòstra, que deu èstre ben garnida. Vau mai faire enveja que pietat, joine òme. Es pròpi ver, cavau e pòrc non son bòi qu'una fes mòrta. Emb toti li pèças de plomb que m'a refilat en lo platèu diménegue après diménegue, n'aurii per montar una botiga d'armurier. Li gents de la vila, mossur lo mèra, se per cas se'n presentèsse, li meneriatz? E perqué non, se n'i a que vòlon venir? E en conoisses? E penso a una cobla de niçards aquí, sabes, Mèstre Titon e la sieu frema. Ah. Vitorina, Vitorina. Mi sembla de l'aver arribat aquí. Oh, monde padin, vos laissi destrigar, eh? Perqué la Palestina es pas aquí vesin, m'escapi, eh? Monsieur le curé, oui, bonjour, madame. Qu'est-ce qu'on a voulu me dire ? Que vous vous encaminez pour Bethléem ? Et à nous, vous nous dites rien. À moi, moi que je suis dame prioresse du Malonard, moi que je suis de toutes les fêtes et de toutes les processions. Vous nous dites rien. Non, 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 mais si je vous disais, madame, qu'il y a une heure seulement, j'en savais rien moi-même. Quala glausa que t'embrolha, quala es la plus bèla. Eh ben, oui. Monsieur le curat, oui. Connaissez pas mon mari, hein ? Oui, je le regrette, oui. Eh non, bien sûr, je peux pas vous le présenter, hein, parce qu'il est pas là, monsieur. Et puis vous le connaissez pas, parce que monsieur, hein, il préfère les bancs de l'auberge aux chaises de l'église. Aïe, aïe, aïe. Moi, je le lui dis toujours, hein, tu viendrais seulement une fois à la messe de minuit de Ribassière. Tiens, tu verrais quel coup d'œil, ma, hein, pas ça, hein. Dites donc, vous la sortez la crèche cette année, monsieur le curé ? Si je sors la crèche ? Je ne sais pas encore, madame. Ben, écoutez, hein, c'est pas pour vous faire un compliment, hein, mais des présèpes comme le vôtre, hein, j'en vois pas beaucoup, vous savez. C'est vrai, c'est vrai. C'est vrai. Moi, je le dis toujours à Titon, oui, ces santons, c'est Incroyable. Mais il leur manque que la parole. Et oui, on les verrait marcher. Mais on les entendrait parler, hein. Mais que presque, presque, on trouverait ça naturel. Mais ils parlent, madame, ils parlent et ils marchent. Et ce sont eux qui nous font marcher. Oui, trop la belle, hein. Monsieur le curé, lo mens, hein, c'est un rigolo, hein. Es pas coma lo mieu òme qu'es reguinhat coma una pòrta de prison. Ai, ai, mas va venir ambe nautres, tu ieu que lo vos dire qu'es un sac de vin. Donc vaquí, vagina, li anirem totai doi. Mas sabi cen que va mi respondre, va mi dire que non. E coma totjorn mi dirà finda: Mas a la fin, cu es que comanda aicí? E coma totjorn li dirai: Mais c'est toi, mon petit chéri, tu es là davant. Oh, mas que de monde! Embe de gents! E quau monde! Veu de gardas a cavau embe tota una sòrta de musicians que juegan de tota sòrta d'instruments que de la mieu vida non ai jamai vist ni audit de parier. Es bessai carneval. Aqueu de carneval. Veu de camèus. De camèus. Encara de camèus. De camèus cargats de còfres, de caissas, de barrius. E tra aqueli camèus, ne'n veu tres emb una portantina fixada sobre li doi gibas de l'animau. Una es de velut cremesí. L'autra de seda blu. La darrièra, blanca coma la nèu. Aqueles que son assetats sobre devon èstre de grands personatges, perque a l'entorn d'elu, veu, coma n'arriba ben bèla d'òmes a pè, d'esclaus, cen que cresi de capir, que baton l'ària embe de pàumolas e de ventalhs de plumas. De cascalh a mosca. Laissa durmir, Geraud. Sota cada portantina veu coma de senhors vestits d'òr emb una corona en tèsta. Oh, ma ve, ve, n'i a un qu'es mòrt, eh? Alora son lu rei, lu rei magi, non pòu èstre que. Oh, lo tròn de papier, lu rei. Laissez le córrer. Oh, sembla que n'aigon vist. Ai, ai, n'i a un que s'amesina, que mi fa signau de la man. Vist de que ne'n van faire? Laissai-lu venir, que veirem ben. Ça, là, amenico. Allez, comme ça. Le roi Balthazar Lombadoni l'a demandé pourquoi. Qu'est-ce que tu fais là, toi, dans ce pays si loin comme ça ? Nous sommes d'humbles montagnards, venus tout droit du pays de Ribassière. Pròche de Niça, di-lo-li, di-lo-li. Pròche de Niça. Di-lo-li, di-lo-li. Et pourquoi celui-là il parle sur Nice ? Et parce qu'il est niçois et que Nice, c'est tout près de Ribassière. Ah, d'accord. Allez, allez. Oui. علاقة الرواح من رباسير وحل. Mon patron, comme ça, il demande : qu'est-ce que tu viens faire, toi, là ? Que ton pays à toi, ils sont jolis plus que tous les autres. Ah ben justement, justement, depuis qu'on l'entend dire, on a voulu se rendre compte par nous-mêmes. Et alors, depuis que nous tournons le monde, c'est vrai, des pays qui valent le nôtre, on n'en a pas trouvé. Bravo. Eh ben. Confetti, Caragnon. Eh, diu lo ver, non ? Ai. وحاسك اني عليه ولا وريت ولا نحمله. Ai l'audida qu'un mascarat parla parier coma aqueu qu'estan a la Sonacotra. Mon patron il demande comme ça : qui c'est que c'est toi ? D'où c'est que tu veux venir comme ça ? Mais ça, on le sait déjà maintenant. Il dit, il a cru que nous serions des vagabonds qui marchent comme nous autres pour la route, vers l'étape que les saints, où c'est qu'il y a le petit bébé qui fait dodo. Et vous passez par là pour aller trouver le petit bébé qui fait dodo ? Eh ben, vous y êtes pas encore. Ma que ditz, ma que ditz? Eh, ciao. E laissez-lo dire, qu'es la sieu idèa, que o avètz, non? Alora, vai-lo dire, tu. Mon patron, il demande comme ça que tu parles encore et que tu dises tout ce que tu as dans ta tête. Pourquoi il sait que toi, tu sais beaucoup de choses. Oh, Oh, moi, monsieur le curé, monsieur le curé, qui sait un tas de choses, il peut vous le dire, voilà. Il peut vous le dire. Ah. Notre tête, elle est petite, et l'étoile, elle est grande. L'étoile, évidemment, c'est un signe, mon fils. Et les signes, il arrive qu'on leur fait dire ce qu'on veut. Ah. Eh, diable. Vautres fètz mièlhs, eh, vautres. Les signes, il arrive qu'on leur fait dire ce qu'on veut, bien sûr. Alors, l'étoile, bon, alors, tant que vous avez pas entendu la trompette, vous ne bougez pas. Perqué pas una vaquilana entre moi? Niassi, fes niassi. La trompette. La trompette. On arrive comment, nous autres? Qu'est-ce que c'est on veut faire ici? Il y a un ange, on a entendu un ange qui nous a dit, à monsieur le curé et mon ami le rimaire, qui nous a dit, fes bus, va, après, non, mi tradit, qui nous a dit : je serai là pour jouer de la trompette juste au-dessus de l'étable. Un ange ? Et voilà. Et quel ange ? Et l'ange que monsieur le curé l'a entendu avec moi. Ah. Alors, tant que vous n'avez pas entendu l'ange avec votre patron, vous ne bougez pas. Alors, on reste ici. Voilà. Qu'est-ce que je vous avais dit ? Tenez, qu'èra çò qui m'esperavi, jo. C'est la trompette. Mais on arrivait de là-bas, on y était. Eh, moi, je peux pas vous dire, la messe, je la sais pas, hein, je suis pas une trompette. En plus. Alors, faut retourner. Et voilà. C'est ça, il faut retourner. Alors, mon patron, il te souhaite le bon voyage, nous, on retourne par là-bas. C'est ça. Salam alaikum. Alaikum salam. E coma mòtri as quauquarren, eh? Ana quintat de tanti flaparèra en aqueli germa que t'a pilhat. Donc bon, aüra que siam a la tòca, depuis qu'avèm trubulat, e s'anam pas laissar passar davant, non? Bravo, bravo. Mas cen que capissi pas es lo còup d'aquela trombeta. E aquò la capissi pas mai que vos. Metem que sigue un còup d'asard. Ma alora, dont se n'anam? Cau segre l'estela o la trombeta? Ma l'estela, lo mieu enfant, l'estela, ne siam plus luenh. Ah. Anatz, anatz, lo mieu enfant, l'estela. Seigneur, je me présente à toi avec un bien petit nombre de mes paroissiens, alors que j'aurais pu espérer qu'ils soient 20 fois plus nombreux. Mais une fois passée la fièvre, le doute et l'incrédulité reprennent le dessus. Et même, même, pour ce qui est de moi, me suis-je fait tirer l'oreille. Notre présence à tes pieds est due seule et des rimaires des santons. Moi, je ne pouvais pas imaginer que la foi pût animer un corps d'argile. Ça ne pouvait être que le fait d'un miracle. Et moi, je me refusais à croire au miracle. Mais notre présence à tes pieds est justement le fruit du miracle. Dans cette nuit de Noël, fais, Seigneur, qu'en moi dure dans le reste de ma vie ce feu et cette joie qui m'animent en cet instant. Et je t'offre un simple chapelet aux grains d'agate. Gonçolina, ditz ver, compliments e preguièra van ensems. Cadun si presenta a tu, lo mieu fach de lauda e de suplica. Ma lu mieus crucis a ieu son aquelu d'un maire de montanha, inquiet per l'avenir dau sieu vilatge. Lu joves, l'un après l'autre, se'n parton per la vila. An li sieus rasons. Non es mestier per ieu de li criticar. Lu vièlhs an la volontat e lo coratge, ma que son la volontat e lo coratge sensa la vigoria? E es ensin qu'un pauc mai cada an lu nòstres païsòts se'n van a l'abandon. Tu, Bambin, tu, l'enfant dau miracle, fa que d'un jorn per l'autre s'endevina lo temps de la Renaissença, que veguèron nàisser tot plen d'enfants. Ò, ren dut un d'estable de la gata coma aquela d'onta sosse, mas en de maions rebastidi de nòu. Ai, fa ges que lo nòstre païsòt repilhe vida e que retròve lo sieu visatge alègre d'autri fes. Ieu, senhor, ai prefach, que mi vòu mi ven cercar, lo meni e siam pati. A dire lo ver, ai targat aquela sòrta de pelegrin que teni per mètge Bimbau, en carculant qu'aquò mi faria entrar un bòn pauc de moneda en la caissa. Alora a l'estable lo va bien, sabètz. Mas aüra que veu arribar a la tòca, siáu sosfach per eu, ieu siáu encara mai per ieu. Mas coma plesir e contentessa non si pague, aqueu viatge l'aufrissi au mieu amic de Ribassiera. Aquò serà lo mieu regal. Ieu, senhor, siáu òme de precaucion, que mesura dins lo mieu biais. E tota la mieu vida ai mesurat, carculat, comptat, espranhat, cresent que tot èra fum au vent, fòra l'òr e l'argent. Mas de tot aquest òr qu'ai acampat, me siáu pensat, au moment de l'ofèrta, de te'n regalar la màger part en aquesta borsa plena de renguin. Cet homme ment, Seigneur. Je puis me permettre de se gausser de vous comme il s'est moqué de moi. 20 ans, oui, 20 ans au dimanche à dimanche, trouver dans mon plateau pièce du plomb, pièce de pape. Non, ce n'était pas de simples boutons de culotte venus de lui et de lui seul. La farce a assez duré. Repilhatz la vòstra borsa. Durbèla, durbèla solament. Pourquoi ? Tu ne jugeras point ? Moi, madame, c'est l'occasion et la compagnie qui m'a fait faire le voyage, vous savez. Oh, le voyage, que si on devait le raconter, on en aurait pour un brave moment, hein. Oh, quel beau petit vous avez là, madame la Vierge. Comme vous devez être fière et heureuse, je vous comprends, vous savez. Eh, parce que pour nous, les femmes, le vrai bonheur, hein, il est dans les enfants. Parce que si on devait compter sur les hommes, hein, ah là là. Oh, puis, je parle pas pour le vôtre, qu'il a l'air bon comme le pain. C'est vrai. Et si vous connaissiez le mien, d'ailleurs, il est pas là, il est allé faire la partie de boules à la place Arsan. Ouais, hein, c'est pour ça qu'il est pas là. Et si vous le connaissiez, hein, joueur, buveur, coureur, bambocheur, menteur, tous les vices plus un. Ouais. Bon, d'accord. Mais vous savez, hein, personne ne m'a forcé à le prendre, hein. J'ai assez planté la matane pour l'avoir. Bon, ben alors, il s'en profite, hein, c'est normal. Alors, si ça vous ennuie pas, eh ben, gardez-le-moi le plus longtemps possible comme il est, va. Vous savez, le loup, il perd le poil, mais il perd pas le vice, hein. Eh oui, eh oui. Ah, et puis, madame la Vierge, tant que vous y êtes, je vous l'ai dit, il a tous les vices plus un, hein. Puis il n'est pas de bois, alors quand l'occasion elle se présente, il s'en profite. Alors, eh ben, quand il aura plus la force, soyez gentille, enlevez-lui aussi l'envie, parce qu'autrement, ce sera pas vivable. Et puis, je vais finir, hein. Donnez-nous de nous entendre un peu mieux. Et puis, d'être quelquefois d'accord. Hein ? Vous y pensez, hein ? Que ce désir soit en vous seulement, et tout vous sera facile. Ah, merci, madame la Vierge. Merci, brave homme. Une baguette à votre petit, hein ? Merci. Que vous est arrivé, Sainte Vierge ? Je l'ai fait s'entendre. C'est vrai qu'on pourra vous appeler Notre-Dame des miracles. Nautres, senhor, siam sants. Nòstre ròtle e nòstra soleta rason d'èstre son de figurar en presèpi, a l'entorn d'un bambin coma nautre, pastat d'argila o de gip. Aicí que vòstre paire nos a donat vida per una nuèch, la nuèch del miracle, afin que possiam conóisser e vos dire lo nòstre amor. Deman, vos sabèm, serem tornamai e a jamai fèrme, immobil e mut, e un jorn serem pus, qu'aquò es lo destin de tot òme coma Samson. Mas, e d'aquò èra fièr. Siáu segur qu'en aqueste moment, lo Santonier que n'a fach, e que n'a pensat, que n'a pastat, que n'a longtemps pantalhat, cossí sigue cen qu'es devengut, ànima, fum, sospir, qu'en veire a l'entorn de vos, e qu'ensin, a travèrs de nautres, es eu que s'atròva lo mieu. Siguetz laudat, Senhor. Aüra, permetètz que vos presenti li mieus fraires de presèpi e, en ben promier, lo plus jovinet de toi, lo Rasca-Chaminèia. Senhor, la mieu mameta e ieu siam venguts toi doi d'en Savòia. E quora vòli ben quauqu'un, o que quauqu'un mi fau de ben, benlèu, fau ben a la marmòta. Bessai qu'aquò porrà faire plaisir a vòstre bambin. Le roi David dansait bien devant l'arche. Pourquoi une marmotte ne danserait-elle pas devant le bambin ? Aidez-la si elle attend cela de vous. Anam provar. Bala Joaneta, ti vòli maridar. Bala Joaneta, ti vòli maridar. Maridar una marmòta, sempre durmir de luòta, per lo uèi sensa dòta, coma porria far? Ieu, senhor, siáu sordat. Dau mieu destin non sabi ren e pòu mi far. En mai d'aquò, siáu santon, alora vos podètz pensar. Mas mi ven l'angoissa d'imaginar que Fineta, pastada coma ieu d'argila tendra, se'n porria anar en glauna. Auriá a còr d'èstre segur que si garderà totjorn, au mens tant que serà a sieu costat, fresca e belinòta, embé lo sieu cotilhon a rega, un cairèu ben pressat e li sieu beluri a pendir cadena colaneta, a fin que fague l'orguelh dal plus bèl presèpi dal monde. Aqueste jorn passat, si siam prometuts. E meme entre santons, una promessa es una promessa. Fètz, Senhor, que jamai siguem desseparats. Pour toujours, vous resterez ensemble, main dans la main, tel que vous vous êtes présentés aujourd'hui devant le bambin. Allez en paix. Siáu tròp, tròp, siáu tròp, siáu tròp. Es tròp de tot, e lo tròp es totjorn tròp. Tròp de repaus anequelisse, tròp de bosina embalordisse, tròp de remèdi es poison, tròp rasonable es pus rason. Mas non, siáu tròp, siáu tròp, tròp, siáu tròp de bontat devèn feblessa, tròp d'oremus gaston la messa, tròp. Mas non, siáu tròp, tròp, tròp. Es mongut. Bessai que ti vendriá mai en lo dire en cantant. Anam provar embé tu. La piuceta bèla n'a augut un enfant, que toi lu rèis dau monde l'adoreràn, tota la lusinassa a fach lo pan, per far lo batealh d'aquel enfant. Bravo! Bravo! Te siás ben tirat! Auriái jamai cregut. E ben, ves. E ben, que m'a passat? Ah. Es un miracle! Merci a vous, bèu bambin. Non, non, es pas... Ti sembla pas possible, eh? Mas tant es ensin. De tota manièra, a comptar de deman, parlerem pus. Alora! Tant tu m'encalavi, eh? Senhor, ieu vos dirai tota la fes lo meu plesir e la mieu pena. Plesir d'èstre aicí, ai vòstre pen, e desplesir de pensar que lo mieu amic, eu, qu'aviavam totjorn viagut ensems, coma se siguèsse mon fraire, lo ministre si sonava, lo ministre, lo mieu ae, enfin, non sigue ancuei embé nautres. Fa 12 mes que si siam perduts. Ne désespère point. Tu le retrouveras. Il est resté enveloppé dans son petit papier de soie au fond de la boîte en carton. Oh, grand mercí, senhor, grand mercí! Es qu'un paure gibós que si presenta a tu, senhor. Perqué i a de gibós en lo monde, non lo sabi, mas dau moment que n'i a, caliá ben ne'n metre un en lo presèpi. Es acapitat sus de ieu, e perqué lo v'escondre, n'ai patit e n'ai sofèrt. Mas la jòia de ti veire a tot escassegat aquesta pena qu'ai longtemps portaa en ieu, Senhor. La paui a tieu peu, me n'as desbarrassat. Desbarrasse-mi tanben d'un sentiment novèu qu'a mes grana en ieu, mas que jamai aurà florit. Soyez heureux, mes amis. Et si la Beauce revenait un jour ? Je vous aimerai toujours, tel que vous êtes, tel que vous serez. Elle a disparu à jamais. Sant Frust, lo diu torn es vengut. Mai esgarrat que ieu estraçat non se'n tròba, e mai li manca un braç e la mitat d'una aurelha. Qu'importe la tenue ou l'aspect, c'est le cœur seul qui compte. Santons usés, santons trop neufs, santons d'argile ou de plâtre, santons de bois sculpté, de carton-pâte, de cire ou de porcelaine. Vous êtes faits pour la crèche, vous êtes créés pour elle. Les hommes qui vous ont façonnés, votre rimaire l'a très bien compris, y ont trouvé leur joie, et par vous, ils exprimaient leur foi. Ne les décevez pas. Viens, mon fils te tend les bras. Siguetz urós totai doi e que lo vòstre enfant sigue laudat. E veicí la Filusa, que la sieu votz jamai degun non l'a audida e jamai degun non l'audirà. E veicí, Senhor, l'ària de li ofèrtas.